et honorée ki mo finn et swazi pou prezid ce grand rassemblement zordi. Li inprobab dan mo latet. Mo pa ti atann ki mo pou la zordi. Mwa, Saloshni Saminaden, enn zanfan nimero 14. Ki finn grandi dan vilaz Sourinam ek Chemin Grenier, e ki finn persevere pou ki zot kapav trouv mwa la zordi. Mo remersie kamarad Alan, kamarad Tania e tou lezot dirizan patriot ki finn donn mwa sa loportinite la pou kapav adres zot laparol, me osi pou prezid sa gran, gran evennman ki ete zordi. Inn donn mwa loportinite parski mo osi enn zenn. Fer konfians a lazenes, se enn de bann valer ki nou pe anvi transmet, ki nou pe anvi afirme zordi. Depi lezeleksion zeneral, nou finn zwenn, finn ena bann ti rasanbleman, bann aktivite. Me apre enn sertin moman, apre enn sertin tan, ki nou pe zwenn an si gran nonb. E nou pe zwenn an si gran nonb pou ki zordi nou pe vinn afirm nou idantite. E nou idantite, li transpire atraver bann valer ki nou pou koze zordi. E sa bann valer la, li finn touzour porte par kamarad Alan e par lezot dirizan patriot. Zot finn touzour defann kontinielman, avek asarneman, sa bann valer la. E bann valer ki mo pe dir, se lademokrasi, latransparans, ladignite pou sakenn, linite nasional, me osi fer konfians a lazenes. Mo repete, lazenes, li inportan. E se tou sa bann valer la ki nou pe afirme ankor enn fwa zordi. E zordi, nou pe dir zot, nou pe kontign travay ver sa, e nou pou kontign travay pou lepartaz, lasolidarite, pou ki bann zenn kouma mwa e bann dimoun kouma zot, zot lavwa tande. Zot ena zot plas parmi nou. Pli ke zame, les valeurs de partage, de solidarité, de l'unité nationale, li neseser. Li neseser pou ki nou dir non à la haine, non à la division, non au communalisme. Li osi neseser pou ki nou dir non à la détresse, non au désespoir, non a tou bann difikilte ki finn koze, sirtou par Covid-19. Zot kapav dir, sak fwa nou koz Covid-19, me li inportan ki nou tap enn marto lor Covid-19 ankor, pou ki nou realize konbien sans nou ena, nou, dan Moris. Covid-19 inn vinn met lemond azenou, e lemond ankor pe sibir so bann sekel. Preske 2 milion de personn inn desede dan lemond. Ena boukou pei ankor pe soufer. Lafrans, Langleter, Lalmagn, zot ankor sou lockdown. Bann konpagni pe ferme. Moris osi finn pas par bann difikilte pandan le konfinnman e apre. Me ki finn arive? Gouvernman finn donn enn elan de solidarite. E nou bizin rapel li. Li finn ed bann klas travayer, sirtou avek le Wage Assistance Scheme. E la, kan mo pe koze, ena ankor sertin sekter ki pe benefisie de sa. Zot ankor pe benefisie bann led. 45 000 fami apepre finn benefisie led alimanter. Bann personn aze finn gagn vaksin dan zot lakaz parski Minister Sekirite Sosial finn fer port a port. 13em mwa finn peye pou bann personn aze. Donk, se sa bann mem valer la ki nou, nou pe defann, ki nou, nou pe travay, e nou pe kontign travay pou le pli demini, seki dan difikilte. Zordi, dan sa gran rasanbleman la, pou ena kamarad Alan, kamarad Tania e trwa lezot zenn ki pou adres zot laparol, ki pou amenn enn mesaz despwar. Zis le mesaz despwar, li pa sifi. Mo demann zot, gard sa laflam despwar la an zot, pou nou kontign travay. E la, sa fer mwa rapel enn sitasion de Nelson Mandela, se pou mwa le père de l'espoir, e li dir an angle, mo pa pe sit li mo pou mo, me se seki li dir: "To be optimistic in life, one's head should be towards the sun and one's foot always moving forward." Donk, seki li dir, touzour nou latet get lao e touzour nou met enn pa divan pou nou kapav kontigne. Mersi. Sa fer mwa mari plezir zordi vinn la. Mo remersie le minis Alan Ganoo ki invit mwa. Mersi boukou. Donk zordi, mo vini antan ki zenn, kouma lanimatris inn dir, pou nou rapel zot ki bann zenn ankor la e bann zenn kapav. E sirtou, mesaz ki mo pe fer pase, se lape. Donk le tit, se Swaf Lape. Mo panse ki nou pe bien bizin enpe plis de pe, plis lamour ant nou, n'est-ce pas? Donk, mo espere ki zot apresie lasanson e lamizik. E sa, ti enn zoli vizion. Ti nasion, gran nasion, tou nasion ansam dan mem mision. E sa ti enn zoli koabitasion. Nou pe partaz so rasion, sa ena donn benediksion. Tou dimoun ti viv avek boukou prekosion. Kot to pase ti ena zis zoli salitasion. E sa, ti enn vre nasion, mo rev kase. Tou dimoun pe koz lape, tou dimoun anvi lamour. Me twa ki to pe fer rann nou mal later? Tou dimoun pe koz lape, tou dimoun anvi lamour. Me twa ki to pe fer rann nou? Lontan lekol primer, personn pa ti gagn per, nou ti kouma frer ser, pa ti ena ras ni kouler, nou ti viv an bonimer, zordi mo gagn mal leker. Kan to vini gagn baryer, to anpes nou viv nou vre valer. E sa pe fer nou soufer, sa fer tou isi soufer. Konbien tan to pou siport douler dan to leker? Rasis kot pou amenn twa, rasis pe detrir twa, rasis pe trangle twa. To ankor rapel pou Zwe Dezil, ti mars ansam pou nou ti zil, ti rasanble pou sa ti zil, kri bravo pou twa mo lil. La ki pe aret mem zil, akoz rasis to pe fasil, to tir segwi dan nou bandi, to fer raziste initil. Tou dimoun pe koz lape, tou dimoun anvi lamour. Me twa ki to pe fer rann nou mal later? Tou dimoun pe koz lape, tou dimoun anvi lamour. Me twa ki to pe fer rann nou? Kan li fer sanpion, li enn Morisien. Kan li fer sikse, li enn Morisien. Kan li donn so pou twa li enn Morisien. Kout met baton dan so labou, eski li enn vorien? E kan li pa mersi, eski li enn vorien? E kan to res trankil, eski to enn vorien? Konbien tan to pou kontign amenn rol vorien? Tou dimoun pe koz lape, tou dimoun anvi lamour. Me twa ki to pe fer ar nou, mama later? Tou dimoun pe koz lape, tou dimoun anvi lamour. Me twa ki to pe fer ar nou? Tou dimoun pe koz lape, tou dimoun anvi lamour. Me twa ki to pe fer ar nou? Tou dimoun pe koz lape, tou dimoun anvi lamour. Me twa ki to pe fer ar nou, mama later? Mersi. Bann kamarad patriot, mo dir zot enn gran mersi pou zot prezans e mo swet zot tou labienveni. Azordi, mo santi mwa fier e emi parski kamarad Alan avek kamarad Tania, zot finn donn mwa loner pou pran laparol. Mo remersie tou bann patriot ki finn donn zot letan pou organiz sa rasanbleman la e fer li vinn enn sikse. Mo mesaz azordi, li pou adres plito a bann zenn, kouma slogan la azordi, fer lakonfians a lazenes. Mwa, mo dir bann zenn, pe inport kot zot reste, ki li dan site, ki li lor lakot, ki li ninport ou, se pa landrwa kot ou abite ki responsab ou destin. Si mwa azordi, enn zanfan peser, papa peser, mama travay lotel, azordi, mo finn reysi eli antan ki prezidan Konsey Distrik de Rivière Noire. Azordi, mo fier, mo pe reprezant mo vilaz. E, biensir, mo finn reysi ariv isi azordi. Mo bizin remersie sirtou le sipor de kamarad Alan. E osi, antan ki zenn, mo ti ena enn volonte avek enn determinasion. Se pou sa, le mesaz ki mo pe pase azordi a bann zenn, se zot ena lavenir devan zot. Zot finn gagn lasans pou gagn ledikasion. Zot finn gagn lasans pou al lekol. Zot bizin konn fer zot swa pou lavenir. Zot bizin konn fer ladiferans, parski zot ki pou deside pou nou pei demin. Fode pa ki zot les zot berne par bann foste, par bann mansonz ki pe pase sa dernie tan la. Mwa, mo finn rant dan politik pou partisip dan devlopman mo rezion, pou partisip dan lavansman ek progre mo ti zil. Fode pa ki zot, bann zenes, zot res la an sinp spektater. Zot bizin vinn bann akter dan devlopman nou pei. Si mo la zordi, se pou montre zot lexanp. Mo la pou montre zot lesemin ki bizin swiv. Nou bizin ena enn vizion. Ki nou anvi fer pou kontribie pou nou ti lil? Nou bizin konn remont bann difikilte, bann lapant ki parfwa difisil pou sirmonte. Fode pa avan tou bes lebra. Nou bizin azir, nou bizin res toultan aktif. Mo ankouraz bann zenn kouma mwa. Pa per pou zot fonse, pa per pou zot lans zot dan politik. Gouvernman sa dernie tan la finn pas par bann moman difisil. Kouma zot tou kone, an 2020, nou finn gagn problem Covid, problem Wakashio, e tou sa bann evennman la, mo pa panse ki enn dimoun dan lasal isi ti a kontan ki li vini. Me pa sa ki anpes gouvernman realiz e konkretiz bann proze. Ena boukou proze osi ki pe pran nesans, e sirtou bann rezion riral pe koumans gagn bann gro devlopman. E nou koumans trouv bann sanzman dan sa bann rezion la. Bann patriot, si zordi zot osi nonbre, se enn signal for ki zot pe anvwaye. Mo remersie zot tou seki la ozordi, tou bann zenn, tou bann madam, tou bann personn aze, tou bann per de fami ki finn fer le deplasman ozordi, tou bann frer, ser, patriot. Anou kontigne soutenir kamarad Alan. Anou kontigne soutenir kamarad Tania. Anou kontigne soutenir bann lezot kamarad patriot. Anou kontigne soutenir le gouvernman. Anou kontigne soutenir nou Premie Minis. Viv tou bann patriot. Viv le gouvernman. Viv lil Moris. Viv la Repiblik de Moris. Mersi. Pou nou diskit lavenir nou bann zanfan. Dan lasal azordi, ena boukou ki konn mwa, ena boukou ki pa konn mwa osi. Alor mwa, se Parvati Dhoonmoon, mo marye, mo ena de zanfan, mo finn ne, mo grandi a Sourinam, se trouv dan nimero 14. Mo finn etidie an Angleter e mo finn retourn a Moris an 2010. Mo enn sef enn group dantrepriz ki trouv atraver lemond. Se pou sa rezon la ki mo kapav et parmi zot fizikman azordi, parski mo lor enn vwayaz dafer ki finn amenn mwa dan lwes Lafrik, a Sierra Leone, apre mo amenn mwa dan Dubai, e la, an se moman, mo an Tanzani, e dan 3 semenn, mo pe retourn a Moris. Bann kamarad, enn zafer ki inportan, se ki le coronavirus, se enn kiksoz de la realite. Kifer mo dir ou, parski mo andeor Moris, mo pe viv li, li pa fasil. Ou bizin viv avek prekosion, avek tou sort kalite protokol ki ena pou ki ou gard ou an sekirite. Moris, ou pe asize ansam la, dan sa lasal la, san ki ou ena sa mwin traka ki coronavirus existe. Tousala, se parski ena enn lekip ki travay, enn lekip ki pe reflesi kouma pou gard sa popilasion la an bonn sante. Se sa lekip gouvernmantal la ki pe donn bann instriksion, ki pe met bann protokol pou ki bann frontliners kapav swiv e gard popilasion an bonn sante. Dan lapolitik, bann kamarad, mwa mo krwar dan enn melanz de de, enn melanz de bann zenn, bann bann nouvo disan, dinamik, ki pe vini pou fer kiksoz pou so pei, me bizin ena sa bon melanz de bann ansien, de bann ki ena lexperyans, bann ki fini mir, ki kone ki bizin fer. Sa bon melanz la, ki amenn enn bon lekip pou nou kapav amenn nou pei pli divan. Bann kamarad, an se moman, lemond pe fer fas a enn defi san presedan. Zame nou finn konn lemond arete. Me la, nou pe viv dan enn lepok kot lemond finn arete. Ankor ena boukou pei ki an lockdown. Moris, nou ena lasans. Nou bizin remersie Bondie ki Moris li Covid safe e tou dimoun pe viv trankilman. Gouvernman pe travay pou enn relans ekonomik, pou ki pena pert danplwa, pou ki dimoun pa perdi travay, dimoun kapav viv. Alor, mo dir ou, ansam, nou met lame ansam, nou marye pike e nou soutenir sa lekip la. Dernie ti zafer mo ena pou dir ou, lor kamarad Alan, mo pena pou dir gran zafer. Ou konn li, mo konn li. Se enn om de proksimite. Se enn dimoun ki la. Depi mo ne, mo konn Alan. Alan inn poz kandida dan 14 depi 1982. Mwa, mo ne enn tigit apre sa, e depi mo ne, mo konn li. Tou lanterman, tou lamor, tou servis, li prezan. Se enn sel dimoun ki pe rant lakaz toulezour la, preske minwi, 1 er, 2 er dimatin. Ki fer li fer sa? Se par lamour pou so pei, par lamour pou ou, par lamour pou nou tou. Se enn dimoun ki ranpli ar bonte e se enn dimoun ki anvi fer kiksoz pou so pei. Alor, bann kamarad, nou pa pou tini lontan, ou konn ki bizin fer, nou pou zwenn dan lale. A tre biento. Ale, bye bye. Ki mo pou pase, sa simin la ena pave, me samem simin ki mo pou pase, samem simin to finn met mwa, samem simin ki bizin pase, sa simin la, simin lalimier, samem simin nou tou pou pase. Depi plis de 30 an. Si mo swazir pou et la azordi, se pa enn koinsidans. Dayer, lematin, letan mo pe swazir mo linz, mo ena swazir sa kouler la ki kol bien avek mo prezans dan sa kongre la. De par mo lexperyans e mo konpetans, mo panse ki mo kapav aport boukou pou lavansman di pei. Ena boukou dimoun dan sa lafoul la ki konn mwa deza. Sirman enn paket dimoun mo'nn swagn zot isi. Zot konn mo konpetans medikal, zot kone ki lexperyans mo ena. E mo promet zot, si zame enn zour mo trouv mwa dan parlman, mo pou met mo lexperyans, mo konpetans a zot dispozision, parski mo'nn grandi dan milie politik, mo ena boukou dexperyans politik, e mo promet zot, kouma mo'nn pratik lamedsinn avek boukou de serye, si toutfwa enn zour mo trouv mwa dan parlman, mo pou fer le travay serye touzour. Mersi boukou. Mo remersie Tania Diolle, mo remersie le minis Alan Ganoo. Mersi. Pe dir boukou zafer. Zot prezans, se zot konfians dan minis Alan Ganoo. E nou remersie li pou tou seki li fer pou lepei e lanasion morisienn. E se gras a so performans inpekab dan le gouvernman ki nou Premie Minis Pravind Jugnauth finn donn li ankor plis responsabilite pou nou pei. Enn gran aplodisman e lev zot kravion, bann kamarad. Zot prezans zordi, se fer konfians lazenes. La, mo pe koz pou mo kamarad PPS Tania Diolle. Zot tou kone a ki pwin li pe donn tou so lenerzi ek so zefor pou so bann mandan 18 ek 19. Gras a sipor Tania Diolle, nou bann zenn finn realiz boukou proze. Enn parmi nou bann proze, nou kanpagn welfare sterilizasion bann zanimo, avek kamarad Vashish ki prezan dan lasal. Li inportan ki zot tou kone, nou finn steriliz plis ki 100 zanimo dan nimero 18. Le proze ki nou'nn realize, nou devosion e kontribision pou le spor atraver nou tournwa Mega Foot Five ki nou finn reyinir plis ki 500 zenn. Mo tenir a remersie tou lekip organizater sa tournwa la, alatet kamarad Arvin. Nou dernie proze far an dat, se le proze Backyard Gardening, kot nou finn reyinir plis de 150 partisipan pou lavil de nimero 18 e 19, e kreasion enn zardin kominoter a Pavillon. E zot tou finn osi tande ki nou prosin proze, se enn proze de Zumba pou bann madam. Pou ki sa bann travay la kontigne ek intansifie, li inportan ki zot tou konpran dan ki direksion nou pe ale. E taler, kamarad Tania ek Alan pou explik zot ki zot vizion ete pou nou ek pou nou pei. Zot prezans zordi, bann kamarad, se dir non a bann lalians Take Lalimier. Se dir non a bann demagozi lopozision. Se dir non a bann dimoun ki pe rod alim dife dan pei. Zot prezans zordi, se dir mersi a travay ki kamarad Alan ek Tania pe fer. Ansam, nou travay avek kamarad Tania ek Alan pou ki Lil Moris, enn Lil Moris kot fer bon viv, e nou tou kone ki zot deza pe azir dan sa direksion la. Viv Alan Ganoo, viv Tania Diolle, viv Lil Moris! Pou koumanse, donk, zordi, kamarad Shaloni inn koz sa, li vre, zordi, se laniverser de lamor de Kaya. Enn zour bien sinbolik. E kikpar, li pa enn, anfin, enn koinsidans ki relie boukou sa rasanbleman la zordi, dan enn sertenn sans. Kifer zordi ena sa rasanbleman de tou bann patriot ki kamarad Alan, mwa e bann lezot dirizan nou'nn amene zordi? Kifer inn fer sa rasanbleman la? Parski le MP inn lans li lor enn rebranding. E kan nou pe dir enn rebranding, nou pe koz enn nouvel stratezi, enn nouvo roadmap. E kifer zordi nou pe koz enn nouvo roadmap? Bann kamarad patriot, nou tou konn kontex sosial, politik e ekonomik dan lekel nou pe viv. Moris, apre plis ki 50 an dindepandans, bizin enn renouvo. Enn renouvo ki pran depi so larasinn ziska lao. E zordi, le MP inn vini, anfin, nou dir le MP, me ena sirpriz toutaler, le parti inn zwenn zordi pou, zisteman, pou nou anons bann renouvo ki nou pe amene, pou nou koz nou rebranding. Nou ena enn zenerasion de zenn ki ena bann revandikasion de pli an pli for atraver lemond. Enn nouvel zenerasion, enn zenerasion ki pe viv dan enn kontex sosial e ekonomik difisil. Peu importe seki lopozision kapav dir, le Covid finn ena enn inpak, li vinn enn katalizer, enn katalizer pou boukou de sa bann zenn la. Bann zenn ki depi avan Covid ti an ket de reper. Reper pou enn sanzman dan nou politik, dan nou sosiete. E zordi, kan nou gagn sa kriz la, ki nou pe trouve? Nou pe trouv bann fay. Me malerezman, sa bann fay la pe montre nou ki li pa vinn zis a enn nivo di gouvernman. Li vinn a enn nivo, enn renouvo de nou sosiete ki neseser, a plizier nivo. E sa bann zenn la, zot ket se kwa? Si nou ekout bien bann zenn, zot revandikasion, si nou ekout bann zenn, se a kwa zot aspire, zot boukou dan lapartisipasion e linstantane. Bann zenn pe rod boukou plis de rapidite e dinstantane dan tou seki antour zot. E sa bann zenn la, mo panse, kelkepar, si nou ena antan ki enn parti politik a reponn a zot aspirasion de linstantane, se zot partisipasion ki nou bizin ankouraze. Se zot inklizion dan le deba, dan le dialog, me osi dan bann priz de desizion ki e de pli an pli neseser. E dan sa, zisteman, boulversman politik, kot nou pe bizin refer nou rebranding e reinvant noumem, nou retrouv nou dan enn sitiasion kot ena tout enn klas, enn zenerasion de zenn fam ki pe emerze o nivo profesionel e dan lasosiete. E sa bann fam la osi, zot kont dan sa group dimoun ki ena enn atant, enn atant diferan pou nou pei, enn atant diferan de lavenir de Lil Moris de demin. E sa bann fam la ena enn rol primordial a zwe. Parski fode pa bliye ki tou sosiete, tou koezion sosial depann lor lapor bann fam a zot diferan rol dan lasosiete. E nou kapav dir zordi, nou le prodwi d'enn sistem dedikasion ki aksesib a tous. Seki fer ki tou bann fam sa pei la edike. Tou bann zenn fam dan sa pei la ena enn aspirasion profesionel. E sa bann fam la, petet ki le sistem kouma li ete, pa finn permet lemerzans de sa bann fam la, pa finn permet lemerzans de sa bann zenn la, pa finn ouver. E dan tout gran demokrasi, ena enn moman ou enn lot ou sa clash la arive. Ki ou pran Langleter, ki ou pran Lafrans, ki ou pran Lamerik, ki ou pran Lind, ena touzour enn moman kot ou gagn enn group dimoun ki pa santi zot dan le sistem ou reprezante. E sa group dimoun la, normalman, se enn nouvel vag, enn nouvel zenerasion. E anfas, nou ena sa sitiasion ekonomik e politik, kot nou kapav dir Moris enn pei kot fer ankor bon viv, kot nou ena ankor boukou sans, me nou pe gagn sa aspirasion, nou pe gagn sa ebilision dan bann zenn e bann zenn fam. E ki nou trouve anfas? Nou trouv enn opozision ki pe itiliz sa kontex la, ki pe itiliz sa revandikasion la pou pronn enn politik de vanzans e de enn. Zot pe servi sa ebilision la pou regle zot kont personel avek tel tel lider, tel tel politisien. Me eski se sa ki pou permet a Lil Moris de demin davanse? A okenn moman. Okontrer, nou pe gagn anfas de nou enn opozision ki pe sem ladestriksion. Parski mem si nou ena tou sa bann revandikasion la, a okenn moman li pa ve dir ki nou pena bann baz solid. Nou ena bann baz solid dan sa pei la. Se pou sa ki zordi nou kot nou ete. E kelkepar, sa bann linzaz politik okel nou pe asiste, li demontre ki le renouveau politique ne se fera pas de l'autre côté. De l'autre côté, c'est une quête de pouvoir. E nou, ki nou pe propoze? Zordi, nou reyini, ki nou pe propoze? Ki nou pe propoz ou? Ki nou ansam nou pe propoz a lapopilasion morisienn? Nou dan enn gouvernman ki pe travay toulezour. Toulezour. Personn pa kapav repros bann depite di gouvernman e le gouvernman de ne pas travailler. Me seki nou res a fer, seki nou res a propoze, se ce nouveau projet politique. Ce nouveau projet politique, c'est quoi ? Une république plus solidaire, une république solidaire. Si nou get nou bann aki zordi, kot nou arive, ki nou kapav repros nou pei? Nou pa kapav repros gran soz. 50 ans, plus de 50 ans d'histoire, sur quel fondement eski sa pei la inn roule? Premie, zistis sosial. Sa pei la, enn pei kot nou pa kapav dir ki le prinsip de zistis sosial pa existe. Kan ou get tou bann skim, kan ou get lalwa travay, kan ou get saler minimum, kan ou get tou bann led ki lapopilasion ena, mem si li 5100 roupi, li 5100 roupi, dapre lakes de Leta. Mem si li 10200 roupi pansion la, li 10200 roupi. Lazistis sosial e tou bann marzinal pri an konsiderasion. Li pa parfe. Me nou pa kapav baz nou lor bann exsepsion pou remet an kestion nou sistem ki nou apel le welfare state, leta providans. Se bann aki ki nou pei ena zordi. E nou pa kapav dir ki li pa enn bon kiksoz. Lazistis sosial existe, mem si elle n'est pas parfaite. Deziem prinsip, le prinsip de demokrasi. Lademokrasi a Moris fer parti du fondman de nou kiltir politik e sosial. Nou konn ankoler, nou konn exprim nou, nou konn dir nou pa dakor, me nou konn aksepte kan nou perdi. E sa li inportan. Nou konn aksepte ki nou zwe dan enn sistem e ki nou perdi. E sa fondman de lademokrasi inn fer ki zordi nou enn pei stab, enn pei rezilian, enn pei ki sirmont le Covid e ki zordi get nou. Zot pe trouv nou? Pa pou krwar ki dan lemond an antie ena Covid partou e ki dimoun pa pe kapav zwenn. E se sa bann fondman la, zisteman, zistis sosial, demokrasi, e osi, dan Moris, nou 50 an, ki nou popilasion finn fer? Anket sistematik de sikatriz bann blesir di pase. Atraver, par exanp, le Truth and Justice Commission, ki trwa kar so bann rekomandasion inn inplimante, bann institision finn met sir pie an se moman. Li pou pran letan pou fer se travay. Parski institision ena listwar, institision pran letan pou met sir pie. Mize lesklavaz, tou sa bann, le Aapravasi Ghat, tou sa bann mezir ki pandan 50 an lapopilasion inn revandik, bann mezir, bann politik pou permet de sikatrize, inn an plas. E nou katriem pwin, sa pei la, se enn pei ki finn toultan an ket de son idantite nasional. Seki nou apel le mauricianisme. Parski nou enn zenn nasion. Nou enn zenn nasion ki an ket de nou idantite nasional. Me les mo dir zot kiksoz. Mwa, mo enn zenn, mo ena 36 an zordi an 2021. E mo kapav dir zot, sa bann fondman nou pei la, li fer mwa ena lespwar pou lavenir. Parski nou bann baz bon, nou ena bann bon baz. Mem si ena bann nouvo aspirasion, bann aspirasion repiblikenn ki nou kapav ena, bizin batir lor sa bann baz la. Sa bann baz la, se labaz, se lareset de lareisit pou ninport kel pei, ninport kel popilasion. Donk nou pa kapav plegne, nou ena bann baz, nou ena bann baz pou konstrir. Gras a nou bann gran dimoun, gras a bann kamarad kouma Alan, nou pei inn ariv la zordi. Donk bann zenes, nou pa kapav plegne. Nou ena seki bizin, aster se nou tour pou travay avek lankadreman nou bann kamarad ki konstrir le sistem, ki amenn nou pei kot li ete pou avanse. Bann kamarad, zame nou bliye listwar nou pei. Se listwar, se sa listwar la ki amenn sa bann baz la. Se lalit boukou dimoun ki amenn sa baz la. Mem si zordi nou dakor ki, gras a sa bann baz la, nou ena bann lezot aspirasion e nou anvi elarzi nou partisipasion politik, a okenn moman li ve dir ki nou bizin rezet seki fer seki nou vini zordi. Fode sirtou pa ki nou kontign avek sa latitid anti-sistem. Ou kapav perfeksionn enn sistem, ou kapav amelior enn sistem, me kan ou ena sa kalite baz la, ki ou pe rod fer? Ou nepli anvi zistis sosial? Ou nepli anvi demokrasi? Ou nepli anvi linite nasional dan sa pei la? Ki ou pe dir? Ki ou pe dir kan ou pe dir bizin sanz tou? Eski se sa ki ou pe dir? Mwa, mo enn zenn de sa pei la, e mo dan le parti, e nou dir non. Nou le sa bann baz la dan sa pei la. Nou le zis amelior bann institision. E ki nou ena pou propoze? Kouma mo dir ou, pou travay, nou travay. Me selman, seki nou bizin zordi, se enn sinerzi. Enn sinerzi de tou bann profesionel, sitwayin ki ena bann lide, ki ena lanvi fer kiksoz de konkre. Ou kone, ekout kritik, ekout lide, li pa sifizan. Parski souvan, mwa, mo enn zenn, mo kapav dir ou, kan zot kone mo bien, mo koz boukou avek bann dimoun, nou ena boukou dialog, dimoun dir nou ki nou bizin fer. Me boukou seki zot dir nou fer, se a zot de fer li. Se a lapopilasion de kre sa sinerzi la. Se a lasosiete sivil de kre sa sinerzi la. Zame bliye, enn gouvernman, li zere, li fasilite, me se lepep ki desid de so destin. Se lapopilasion ki desid de so destin. Donk nou, antan ki parti politik, ki nou pe propoz ou? Bann kamarad orater inn koz de laproximite, de kamarad Alan dan nimero 14, de bann valer ki li'nn prone, bann valer ki personelman mo epouze, se akoz sa ki mo swiv kamarad Alan epi mo'nn res lwayal sa letan la avek kamarad Alan. Sa bann valer la, se labaz zisteman de sa renouvo sitwayin. Bann sitwayin vinn fer politik, mo panse inn ler pou parti politik angaze avek bann sitwayin. Inn ler pou bann parti politik koumans adopte bann metod repiblikenn. E se sa ki nou pou propoz zisteman a lapopilasion. E kan mo pe dir nou, bann kamarad, mo pe koz zot osi. Se pa zis mwa ek kamarad Alan. Toultan mo dir zot sa. Kan nou'nn gagn gouvernman, se pa mwa ek kamarad Alan ki'nn gagn gouvernman. Se zot responsabilite osi. Sak anbasader di parti ena laresponsabilite depouz sa bann valer la e de propaz sa bann valer la. Organize dan zot bann kartie, fer le pon ant lapopilasion e bann instans di gouvernman, de zot district council, de zot minisipalite. Vinn le pon, parski se zot ki nou anbasader, se zot ki fer ladiferans. E zame dan enn repiblik, zot konn nou filozofi, nou pa get figir, nou pa get parti politik, nou pa fer koumsa. Nou ed tou dimoun e nou met bann proze an plas pou tou dimoun. Donk, bann kamarad, se sa ki nou, nou ena propoze a lapopilasion. E selman se enn proze anbisie, parski se enn proze ki demann boukou letan e boukou konstriksion. E li demann ki sak solda, sak solda, sak anbasader pran lor li e epouz sa bann valer la. Bann valer e ki nou le pou nou, ki li le pou nou pei e nou sosiete, se kwa? Nous voulons une société du bien-être. Nous voulons une société du respect. Et nous voulons une république citoyenne, bann kamarad. E sitwayenn ve dir seki li ve dir. Enn pei ki apartenir a so bann sitwayin, pa parski zot koz boukou, non. Pa parski zot lor Facebook, zot konn met komanter, non. Parski zot pran zot destin an me. E kifer mo pe dir zot ki dan sa kontex politik, se le moman d'agir e de met an pratik sa repiblik sitwayenn, parski okenn gouvernman pa pou kapav fer fas a lakriz san so sitwayin. Kan nou pe koz lepase, se pa bann gouvernman tousel ki'nn fer Moris vinn seki li ete, se zot. Se tou bann zenn antreprener ki apre lindepandans, kan pa ti ena travay, zot inn pran risk, zot inn seye, zot inn konstrir kiksoz. Nou anvi al dan enn sosiete de kreasion. Parski nou nepli ena swa. Se zot, tou bann madam isi ki ena zot talan, ki pa dan le marse di travay, se zot ki pou donn sa dinamis la a lekonomi e lasosiete morisienn. E se sa, enn repiblik sitwayenn. Tou patriot ki afilie ar nou, se sa nou rol dan lasosiete e lepei. Bann kamarad, nou pa pou pli long, me nou mesaz se sa. E apre, anfin, azordi nou pe fer, kouma nou dir, le rebranding, ena de trwa sirpriz. Donk, azordi nou pa pou al tro an profonder lor roadmap, me pa bliye, sak brans, sak sirkonskripsion ki prezan, nou pou reorganiz zot. E nou pou reorganiz zot otour de se proze de sosiete, une république citoyenne. Kot azordi enn parti politik ena otan de responsabilite ki bann sitwayin. E bann sitwayin ena otan de responsabilite ki le gouvernman. Bann kamarad, mo remersie kamarad Alan, parski li vinn toultan krwar dan mwa, li donn mwa boukou loportinite, li vinn enn gran mentor, me osi mo remersie sa lekip di nimero 18. Eski zot la? Mo remersie zot pou zot soutien. Mo remersie zot pou zot konsistans, parski li vre, zame zot les mwa tonbe, e li resiprok, zame mwa pou les zot tonbe. Mersi bann kamarad, e viv la République de Maurice! Mersi. kandida ki finn poz kandida dan sirkonskripsion nimero 14, mem sirkonskripsion 10 fwa, finn eli nef fwa. Wi, bann nimero 14, fer zafer finn kapav. Aujourd'hui, il est ministre transport métro et aussi, li finn gagn minis des Affaires étrangères. Avan nou akeyir lonorab Alan Ganoo, mo demann zot nou get enn videoclip sur ce parcours. Mersi bann kamarad patriot. Momem, zot kone konbien fwa mo'nn vinn dan sa lasal la antan ki organizater de bann kongre oubien antan ki enn invite dan boukou bann fonksion. Me mo kapav dir zot, gramatin kan mo'nn vini, e avan mo vini mem, bann kamarad donn mwa feedback, se enn de pli gran kongre ki'nn konn le pli gran sikse azordi dan mo konesans. Bann kamarad, mo ti anvi remersie tou bann kamarad. Bann kamarad nimero 14. Bann kamarad nimero 18. Bann kamarad dan bann lezot sirkonskripsion, nimero 20, nimero 13, nimero 19, nimero 15, nimero 16, nimero 1, e dan boukou lezot sirkonskripsion ki'nn vini, si mo'nn rat enn, exkiz mwa. Donk, mersi pou sa gran sikse ki nou, bann patriot, nou finn organize azordi, bann kamarad. Mo ti a kontan ena enn panse spesial pou de dimoun o moman ki mo pe koze la e avan mo rant dan mo diskour. Kamarad, de dimoun ki'nn mark listwar nou pei. Premierman, taler la nou tann enn artis vinn antonn inpe kelke lign de so sanson, kamarad Reginald Topize, kamarad Kaya. Nou rann li enn gran omaz azordi, pa vre? E nou sagrin, li'nn kit nou prematireman, pli boner ki li ti bizin kit nou, parski li ti enn zenn, li ti o some de so karyer kouma enn artis. Li finn introdwir dan nou sante, dan nou kiltir. Li finn introdwir, li finn inovater, kouma zot devret rapel. E so nom e so bann konpozision pou res grave toultan dan listwar e dan lakonsians de tou bann Morisien. Mo ti anvi osi remersie enn lot dimoun ki fek desede resaman. Nou rann li enn omaz. Taler la, nou kadrikolor inn paret lor lekran. Nou tou inn sant limn nasional, Glory to Thee, Motherland of Mine. Sa misie ki ti konpoz sa, misie Gentil, ena kelke tan de sela, li desede. Nou ena osi enn panse spesial pou sa gran dimoun ki'nn ekrir e ki'nn konpoz nou limn nasional. Alor, bann kamarad, kifer nou la azordi? Zot kapav dimann zot, me ki'nn arive? Se vre, mo krwar taler la, kamarad ki ti prezide pe dir, inpe lontan bann patriot pa'nn zwenn. Inpe lontan nou pa'nn fer enn gran rasanbleman koumsa. Anverite, depi eleksion, pa vre? Nou finn zwenn dan bann sirkonskripsion, mwa, Tania, bann lezot kamarad dan bann lezot sirkonskripsion, nou zwenn bann sitwayin, bann mandan, me nou pa'nn fer enn gran rasanbleman koumsa. Nou zwenn azordi, dabor, mwa ek Tania ek bann lezot zenn ki vini, nou anvi reflesi avek zot lor sitiasion dan nou pei ki pe pase azordi. 1 an, 2 mwa, eleksion fini. Enn pake zafer inn arive dan nou pei. Nouvo gouvernman inn eli. Apenn nou'nn eli 1 mwa, 2 mwa, Covid inn vini, inn kraz partou. Enn ennmi, ni vu, ni koni, enn viris invizib, inn vini, inn met lemond azounou. Nou'nn konn konfinnman, nou'nn konn dekonfinnman, dan lezot pei inn konn rekonfinnman, nou'nn konn lockdown, bann mo ki zame nou pa ti konn servi dan nou vokabiler. Covid inn vini, inn kraz partou. Sitiasion inn kontigne dan nou pei. Bann mouvman, bann azitasion inn koumanse. E resaman, enn minis inn kit gouvernman. E mo ti anvi azordi nou vinn koz ansam, nou vinn reflesi, parski nou ena le devwar, kom depite, kom minis, vinn dialog avek nou lapopilasion, vinn eklersi zot, vinn donn zot bann ransegnman, vinn ekout zot, vinn konvers avek zot, bann kamarad. E se sa dialog la azordi, Tania, mwa, avek bann lezot kamarad, nou amene avek zot. Anou reflesi ansam. Alor, akoz sa rezon prinsipal de sa kongre la, boukou zafer inn pase, boukou mouvman inn arive. Me dezieman, e taler mo pou terminn lor la, mo ti anvi koz enn tigit lor seki pe arive lor le mouvman patriotik. Kouma zot devret kone, finn ena enn deroulman, enn devlopman avantier, e mo ti anvi vinn koz enn tigit lor la, taler mo pou koz lor la. Me les mo vinn lor sitiasion politik. Dabor, les mo dir zot, nou la azordi, nou pe fer enn zoli kongre, nou, bann kamarad patriot, e dan Moris, pardon, e dan gouvernman de Lil Moris, ena MSM, le grand parti du Premier ministre, lokomotiv, gran frer, me dan sa gouvernman la, ena bann lezot kouran, ena bann lezot kouler politik. Ena kamarad Obeegadoo ki ena Platform Militan, ena kamarad Collendavelloo ki diriz ML, e ena nou, bann patriot, bann kamarad. Nou osi, nou enn kouran. E li bon ki detanzantan, sak konpozan, sak kouran montre so idantite. Idantifie li, idantifie so bann valer, idantifie so pase, idantifie so progre e seki li anvi fer pou lavenir sa pei la, ansam avek so bann lezot partner. E zordi, nou la pou sa, bann kamarad. Nou, enn kouran dan le gouvernman, enn de bann lafors dan sa koalision ki pe diriz pei la, nou vinn la pou koz avek zot e atraver zot avek Lil Moris, parski mo kone live seki mo pe koze la, e bann internot pe ekout mwa. E se sa ki mo ti anvi rapel zot ki fer nou la, bann kamarad. Me fer atansion, pa gagn zot trakase akoz enn minis inn demisione lot semenn e enn paket palab ti ena. Me lot pe demisione, lot pe kite, lot depite, lot minis pe swiv Boda. Me ki pe arive? Ki fer MSM lor terin? MSM ki fer enn komite santral elarzi, li gagn 3000, 3500 dimoun. Azordi, nou, nou pe fer nou kongre, 2500 dimoun prezan la, parski nou kone, nou met 2316 ek 200 dimoun pe dibout partou, partou. Donk, ki pe arive? Ena eleksion sa, MSM dan Centre-Est, Gadou ek bann patriot isi, ek Tania. Non, bann kamarad, met sa bien dan zot latet. Napena okenn eleksion zeneral. Sa gouvernman la res la pou res la ankor kat bann ane. Nou pou dirize, bann kamarad. Sou le leadership de nou Premie Minis. Pa bizin zot trakase. Le gouvernman ena enn mazorite konfortab. Le gouvernman ena mazorite pou li roul sa pei la pandan 4 an. E taler mo pou dir zot ki nou pou fer pandan sa 4 an la. Donk pa bizin zot trakase. Napena okenn biz ousi dan gouvernman. Pa gagn zot dir, "Ey, Premie Minis dan Centre-Est 15 zour de sela. Gadou isi, 15 zour apre, be ki pe arive?" Pa gagn ena ki problem, napena okenn problem ant bann partner dan gouvernman. E taler la kikenn inn dir enn zafer, lefet ki Premie Minis, kan Boda inn demisione, inn nom mwa minis dezafer etranzer, li montre le konfians ki regne dan gouvernman. Mo pa enn MSM, mwa. Zot tou kone, nou pa dan MSM. Le Premie Minis kanmem inn swazir mwa kom enn minis ki napa dan MSM pou ranpli sa fonksion inportan det le minis dezafer etranzer. Nou remersie li, bann kamarad. Mwa, mo remersie li pou lakonfians. E mo pe redir zot, napena okenn problem. Gouvernman la pou dire, ena ankor 4 an pou nou roule, bann kamarad. Ena ankor 4 an, nou pou respekte nou langazman. Nou pou onor nou bann promes elektoral. Nou pou respekte nou program. Pa bizin zot trakase. Nou pou amenn Lil Moris ver le devlopman e lavenir. Nous sommes les héritiers de l'avenir, bann kamarad, sa gouvernman la. Lil Moris de demin apartenir a nou, bann kamarad o pouvwar, e zot, bann patriot ki pe soutenir sa gouvernman la. Mo remersie zot ankor, bann kamarad. Le progre pou kontigne. Selman, zot devret kone, enn an nou perdi. Covid inn vini, inn vir lemond anba lao, inn deray tou bann proze, Linn destabiliz bann gran gran gouvernman, gran gran pei ki ti krwar zot mem pe diriz lemond. Zot inn azounou avek Covid, pa vre, bann kamarad? E nou osi, nou pey lepo kase. Nou osi, nou soufer. Nou osi, bann kamarad, nou bizin pas dan bann moman difisil. Pa vre? Me zot kone zot, Moris, Bondie inn beni nou. Bondie inn poz so lame lor latet ti lil Moris. Nou finn ena enn Premie Minis ki inn pran bann desizion extraordiner, apropriye. Linn ferm frontier kan ti bizin ferme. Nou'nn oblize fer konfinnman kan ti bizin fer. Zordi, an zin, anverite, nou'nn amenn enn lavi normal, nou'nn dekonfine gras a Premie Minis, me selman gras osi a sa Bondie ki zot priye la. 2 400 000 dimoun inn mor avek Covid. 110 milion dimoun zordi soufer ankor dan lopital, ankor pe pran medikaman akoz Covid. Get nou, bann kamarad, personn pena mask parmi zot la. Nou al nou bor lamer, nou al nou bazar, nou al nou laplaz, nou tap nou sega, nou fer nou griyad, nou marse Nakamadi, nou pou marse pou Maha Shivratri, nou pou al dan nou bann legliz la, zordi nou pou marse, pa vre, 14 legliz. Kouma dir enn zwazo lib pe anvole. E tou le matin, zot ki pe ekout mwa, kan nou leve, premie zafer, nou bizin remersie nou Bondie pou sa proteksion ki li donn nou bann zanfan la. Ki nou Bondie apel Zezi, Lavierz Marie, Shiva, Ganesh, Muruga, Bouddha, Allah. Premie zafer nou leve gramatin, nou dir li mersi, Papa. 1000 dimoun dan La Réunion la, avek Covid, lor lili lopital. Sesel, so lekonomi an bankrout, inn fayit akoz Covid-19. Dan enn pei ki mo pa pou nome, faminn, lagrev, lafaminn, manze napena, bann kamarad. Gran lekonomi pe vir anba lao, bann pei vwazin, bann kamarad, li pa tris sa? Akoz sa, ena fwa, nou napa realize ki lasans nou ena. Kouma nou bizin kontign remersie bann desizion ki gouvernman inn pran, ek nou remersie nou Bondie, kouma mo fek dir zot. Ou kone, kan Premie Minis ti ferm frontier, apre enn de trwa letan, enn paket dimoun ti vinn dir li, lekonomi pou vir anba lao, ouver frontier, Premie Minis. Linn reziste. E zordi, sa bann mem dimoun la pe vinn dir li, mersi, to pa ti ekout nou. Parski si nou ti ouver frontier tro boner, kouma La Réunion, kouma Sesel, kouma Maldiv, kouma lezot pei dan Lerop, be nou ti pou fini zordi vinn enn pei azounou, bankrout, an fayit, bann kamarad. Akoz sa, non? Mo ti anvi dir zot sa, premie zafer la. Kot nou sorti, kot nou vini, azordi, bann kamarad, progre pou kontigne. Zot kone, nou perdi letan, se vre, pa akoz nou, nou an retar. Enn an retar, Covid inn kokin enn banane dan nou tou nou lavi la. Zot pe get mwa? Covid inn kokin plizier mwa dan nou lavi, dan lavi bann pei an retar. Zot kone proze metro ti pou preske fini la, bann kamarad. Akoz Covid, enn an retar, olie lafin sa lane la, lafin lot lane, ki proze metro pe fini. E kan proze metro fini, 53 000 dimoun pou vwayaz dan metro depi Curepipe ziska Port Louis. An avril sa lane la, Rose Hill, Quatre Bornes pou relie. E sa ti bizin fini relie an desam. Progre pou kontigne. Metro, 53 000 dimoun pou sarye. Dan sak lagar dan lavil pou ena enn terminal, enn gran lagar, kouma dir enn Bagatelle, Port Louis, Rose Hill, Vacoas, Curepipe, Quatre Bornes. Bann kamarad, la, zot tande, ena enn proze Rose Hill ziska Réduit, pas par Ebene, enn extansion ki nou pe negosie, ki le Premie Minis pe negosie. Rose Hill ziska Réduit, pas par Ebene. E zot konn bann rezon evidan, Ebene enn gran lavil azordi. Proze pou kontigne, bann kamarad. 12 000 lakaz pe monte la. 12 000 lakaz, 12 miliar roupi la, la, li dan kont gouvernman. E bann lakaz pou bann dimoun ki gagn mwins ki 10 000 roupi, pou gagn 80 % sibsid. Bann kamarad vilnerab ki pe ekout mwa, ou lapey anba 10 000, 80 poursan sibsid ou pou gagne. Si enn lakaz kout 1 milion, 250 000 roupi, 300 000 ou pou pey sa lakaz la. Lor enn baz 25 an, 30 an, 2500 roupi par mwa, 3000 roupi par mwa. Enn zoli lakaz nef ou pou gagne, gras a desizion ki gouvernman pran. Larivier des Anguilles, enn dam, enn nouvo rezervwar, sipa konbien miliar roupi, bann kamarad. Tou sa bann devlopman la pe vini. Par kont, bann devlopman prive. Dan nou sirkonskripsion 14, mwa mo kone bann promoter vini. Trwa lotel zot pe anvi monte, Flic en Flac, La Saline Koenig, Bel Ombre. Preske 10 miliar roupi. E ou kone, kan 12 000 lakaz, kan bann lotel, kan bann proze prive pe monte, somer, mason pa pou ena dan sa pei la. Pa pou kapav reponn lapel. Premie Minis de Finans ti dir, dan so bidze, li ena rezon, konstriksion poumon dan lekonomi. Kan lekonstriksion tourne, tou tourne. Ti bis, gran bis, marsan, tou dimoun gagn travay, mason, et cetera, direk e indirekteman, bann kamarad. Alor, akoz sa, nou bizin serin, konfian, pozitif pou lavenir nou pei. Nou enn sel pei dimond ki gagn sa benediksion la. E mo pe dir zot enn zafer, parey kouma nou kas rekor lor eliminn, lor kraz sa viris la, Lil Moris pou kas rekor an term de repriz ekonomik. Lekonomi pou refer, pa bizin zot trakase, bann kamarad. E napa bliye ki sa gouvernman la inn fer dan bann moman difisil. E ou la? Taler la, mo krwar sa ti mamzel la ti dir sa, la prezidan. 45 000 bwat manze Madam Daureeawoo inn al partaze avek bann dimoun reveni pli feb pandan le konfinnman. Vaksin vinn divan ou laport, kamarad vie dimoun. Inn vinn fer port-a-port pou fer vaksin. 13em mwa, bann vie dimoun inn gagne fek la. Ki pei dimond inn pey so bann vie dimoun enn 13em mwa pansion? Dan ena pei, sa pansion la, napa gagne. Ki pei dimond inn pey so bann travayer 14, 13em mwa, pardon, bann kamarad? Tou travayer inn gagn 13em mwa. Dan lezot pei, milion lisansman, milion dimoun pe perdi travay, okenn konpansasion. Nou'nn pas lalwa pou rann li pli difisil pou patron met travayer deor. Dan lotel, tou lotel ferme la, non? Touris pankor vini, avion pankor vini. Tou bann travayer lotel, zot lapey ankor pe peye par gouvernman, bann kamarad. Plizier mwa, nou minis de Finans, lor enn baz imaniter e osi ekonomik, parski nou napa anvi revolision sosial dan sa pei la. Konbien milie travayer dan lotel, nou kamarad minis de Finans inn dir, inn al rod larzan, peye, kan lotel la napa ouver. E nou pou kontign peye ankor de trwa mwa, bann kamarad, ziska Bondie beni nou. Sa vaksin la vini diminie le Covid dan bann lezot pei, le touris kapav reouver, bann kamarad. Kan ou get sa pei la, donk, seki nou'nn fer pandan enn an, dan bann moman difisil, bann proze ki nou ena, bann kamarad, nou'nn pas lalwa lanvironnman, Climate Change Bill, nou'nn pas lalwa pou protez bann zanfan, minis Kalpana Koonjoo, kamarad Ramano, lalwa pou protez lanvironnman, lalwa pou protez zanfan. O nivo nou lekonomi, bann kamarad, sa kantite mezir ki minis de Finans inn pran pou fer nou lekonomi relanse, reaktive. Boukou, boukou, bann kamarad, pou relans lekonomi, bann mezir de repriz ekonomik, bann Special Relief Fund, bann Enterprise Model Scheme, bann SME Factory Scheme, bann Investment Support Programme. Boukou, boukou, boukou fasilite nou donn nou bann prodikter pou nou kapav relans nou lekonomi, bann kamarad. Nou pa finn zis aneanti lakourb, nou pa finn zis kraz lakourb sa viris la, me nou osi kontrol lekonomi e asir enn repriz, bann kamarad. Akoz de sa, le minis de Finans vinn avek enn plan de relans ekonomik. Se enn mesaz despwar ki mo vinn donn zot zordi, bann kamarad, pa bizin zot trakase. Alor, akoz sa donk, seki mo ti anvi dir zot, samem zot pou trouve sa lane la, enn pake zafer pe sanze. Lanplwa pe kree pou bann zenn. Gouvernman inn met enn land bank scheme pou donn bann kamarad ki anvi retourn ver later, later pou zot al kiltive. Bann kamarad, kreasion danplwa, later, proze partou. Dan 4 mwa, 5 mwa, Lil Moris pou vinn enn gran santie. Mo fek dir zot, mason la pa pou ena dan sa pei la. Me selman letan nou, nou pe travay, e mo kapav dir zot, 14 bann ane mo dan lopozision, mwa. Depi enn an, avek zot koudme, avek zot soutien, mwa, Tania, nou rant dan gouvernman. Mo kapav dir ou, sa gouvernman la pe travay. Kouma Angle dir, take it from me. Krwar mwa, bann kamarad, zot konn mwa, zame mo vini, mo koz manti, mo blefe mwa. Akoz sa ki 39 an, mo tini, mo surfe. Lepep ena konfians dan mwa. Sa komite la, kantite komite pe travay. Enn high powered committee lor bann proze. Enn high powered committee lor Covid. Tou le semenn, Premie Minis apel sink, sis minis. Kouma pou mat avek sa bebet ki apel Covid-19 la? Enn lot komite lor lakaz. Kouma enn fwa nou tir sa 12 000 lakaz la anba later? Vandredi, mo ti dan sa high powered committee lor Covid la, bann kamarad. Ou get sa kalite travay la. 100 000 serom, 100 000 vaksin nou gagn kado avek Lenn. Mersi Lenn. Me pa ase sa. La, nou fer demars avek Lenn isi pou gagn 300 000 vaksin. Nou pe ekrir Lasinn, nou pe ekrir Larisi, nou an kontak avek bann lezot pei. Parski lor sa vaksin la, nou bizin dir zot enn zafer. Dan lemond, plis ki 1 miliar dimoun, 1 miliar, pa milion, miliar, inn fini fer vaksin, bann kamarad. E nou osi, nou pou lans enn program de vaksinasion popiler. Pa bizin zot trakase ziska ler. Omwin 4 000, 5 000 dimoun inn fini vaksine, me pa ase. E bann vaksin la pou perime, pou expire, si nou pa servi li. Donk, ou trouv minis lasante pe debrouye, pe met so bann dimoun travay, kontakte bann lezot pei pou nou gagn sa vaksin la o pli vit posib. Parski dan lemond antie, tou pei pe rod vaksin. E nou, ti Lil Moris, bann gran pei kapav pas avan nou. Boukou travay pe fer, bann kamarad. Letan sa gouvernman la pe travay, letan nou tir ou dan mari problem ki apel Covid, letan nou donn ou an solidarite ou lapey, ou 13em mwa, kan mem lotel ferme, letan tou sa demars la pe fer, mont lakaz, regle problem ti dimoun. Ki pe arive lot kote dan lopozision? Premie fwa dan listwar nou pei, trwa pli vie parti ki ena dan sa pei la, zot dan lopozision. Travayis, MMM, PMSD. Premie fwa dan listwar. Alor, zot pe azite. Mwa, enn ti bisik dan lamer, inn met lor koltar. Zot pe bat zot lake. Zot anvi destabiliz sa pei la. Zot pe prese pou revinn dan gouvernman. Pa vre? Zot pe met palab dan lespri, manipil ou servo, egzazere. E zot pe amenn enn kanpagn partou dan lari, fou li deor. E mwa, mo pe dir fou li deor, zot kone ki lot mo zoure ki li dir, mo pa anvi servi sa mo la. Hein, pa fou li deor, zot pe dir lot zafer, zot pe dir lot mo zoure. Pa vre, bann kamarad? Kisisa sa? Enn an apre gouvernman, to'nn tro inpasian, to anvi rant dan pouvwar, to anvi eleksion zeneral apre enn an. Dan nou sistem, tou le 5 an ki ena eleksion zeneral, me apre 4 an, lepep pou gete, si pa fou, Pravind Jugnauth ek so lekip deor. Ou ki pou desid sa. Pa Misie Bérenger, pa Misie Ramgoolam, pa Misie Duval, e pa sa bann lezot partner ki zot inn ramase dernie ler la. Zot ki pou dir fou Premie Minis deor, dan nou lalwa li pa koumsa. Me ki arive si nou ekout zot la? Fou Jugnauth deor, met zot o pouvwar. Apre enn an, nou napa dakor. Nou osi, nou vinn dir fou zot deor. Donk, tou le bann ane pou ena eleksion dan pei. Li posib sa? E mwa ki pe dir sa, ou pa'nn ekout Kardinal Piat? Zot ekout sa gran dimoun dan nou pei ki pena nanye pou fer politik, ki sef spiritiel, enn de bann pli gran relizion dan lemond e dan nou pei. Kardinal Pin Yao, li napa dakor avek sa demann, sa slogan, met gouvernman deor apre enn an. Parski dan enn demokrasi, tou le 5 an ki ena eleksion, apre 5 an ki lepep pou deside. Zot ki pe ekout mwa la, bann kamarad, si apre 4 an, kan nou vinn devan ou, ena pli boukou lamizer dan sa pei la, lakaz napa monte, dimoun inn perdi travay, lekonomi pe kraze, Covid-19 inn revini, 1000 dimoun, 2000 dimoun dan lili lopital, nou pa'nn fer seki bizin fer. Mwa mem, mo pou dir ou, fou sa gouvernman la deor e fou mwa deor, bann kamarad, si nou pa'nn respekte nou promes. Par kont, apre sa 4 an la, letan ou bizin balans kont, ou trouv lakaz inn monte, ou trouv zanfan inn gagn travay, ou trouv nivo de lavi inn ogmante, ou trouv Moris inn vinn enn pei a o reveni. Bann kamarad, ou kontan avek sa gouvernman la, lerla ou remet li o pouvwar, ou revot li, bann kamarad. Nou ena enn lopozision devan nou zordi, enn lopozision galimatia, enn lopozision briani, enn lopozision fourtou, enn lopozision instab. Lamem la zot pe gagn lager, ou tann Beranze koze ger. Eleksion minisipal, zot pe rod ansam, al ansam, Beranze, ena enn depite travayis, letan kamarad Tania inn kwins li dan enn emision radio, li al dir, hein, la sa kamarad Tania, e mo krwar nou bizin tap enn lame pou Tania. E sa enn dimoun ki dir, e, get sa, nou, nou napa bizin personn, nou mem ase pou gagn eleksion vilaz, pou gagn eleksion minisipal. Nou pa bizin, kouma dir, enn beki nou. E pa bizin dir ou, misie Beranze. Li anmerde, li, kouma li dir sa? Monn anmerde la. Li bien anmerde. E yer, li'nn koze. Si aster la, avan eleksion zeneral, avan zot pran gouvernman, tiket zot pa pe kapav tom dakor pou al eleksion minisipal, sakenn pou lager pos, lot pos, lot pos, sa lalians galimatia la, sink premie minis ena laba. Misie Ramgoolam, ou krwar misie Ramgoolam inn abandonn vinn premie minis? Li ankor pe dir, lot kou li ki pou kandida premie minis. Misie Ramgoolam, misie Boolell, misie Batin, misie Bodha, misie Beranze limem. Beranze, kisannla ki plis konn Beranze dan sa lasal la, ki mwa? Beranze inn dir Bodha, vini, mo donn twa premie minis pou li kre enn divizion dan MSM. Me kouma dir, Bodha inn rant dan sa latrap la, enn piez take, enn piez lera. Li pa ti fer sa ek Ashok Jugnauth. Li pa ti fer sa ek madam Dulloo. Li ti sign papie ar madam Dulloo, mo fer twa vinn premie minis prosin eleksion. E mwa, mo ti prezan kan ti sign sa papie la ek madam Dulloo, bann kamarad, dan Rose Hill, dan lakaz enn kamarad ki'nn desede aster la. Mo konn so nom. Bodha inn rant dan latrap, li anvi vinn premie minis. Me nou ava gete dan sa 4 an ki pe vini la. E akoz samem, depi Beranze inn gagn Bodha, li santi li, kouma dir, inn ranforse, inn konsolide. Sa kou la, li pe koumans met ar Ramgoolam. E Ramgoolam, so depite inn al dir, mwa ki mari, mo kapav gagn eleksion mo tousel. Problem pe leve ant zot, bann kamarad. Avan fiansay mem, maryaz inn kase. Donk, ki ou pou swazir la, bann kamarad? Vizavi enn gouvernman ki pe travay, vizavi enn gouvernman ki serye, enn lopozision instab, enn lopozision ki pa ankor trouv so pa, enn lopozision ki pena okenn koerans, okenn koezion. Ki ou pou swazir? La caravane passe, bann kamarad, kouma Franse dir. Les lopozision kontign fer tapaz. Nou pou rann kont le gouvernman, nou pou rann kont lapopilasion. E sa gouvernman la, mo redir ou, bann kamarad, zot malalez zordi, kat banane, zot kone ki devlopman pou ena, zot kone zot dat pou expire, zot pou vinn out of order, out of, kouma dir, zot nepli pou dan picture, dan 4 an, zot pou afebli avek devlopman ki pou amene, kan bann zenn pou gagn travay, kan partou lakaz, stad, mouga, transpor, tou sa bann problem ki nou ena la, nou pou regle dan sa 4 an la. 4 an long, sa, kamarad. 4 an, boukou kiksoz pou arive. Donk, akoz sa, nou pe dir zot, zot isi, bann kamarad, gard konfians. Mo redir zot, tou seki ti bizin fer, sa gouvernman inn fer. Get sa, Wakashio, nou ki nou konn Wakashio, bann kamarad, nou ki nou konn Covid. Ou rapel kan mo vinn minis metro, nou pou lans metro an desam, an 22 desam, ou rapel ki bannla ti dir, pena sertifika lasirans. Sa metro la, kouma li pou demare, li sarye pasaze, li pou koul dan ravin. Trin pou kase, rel pou kase. Ti ena enn kanpagn kont metro. Bann kamarad, zot inn fer tou pou zot destabiliz sa pei la. Gramersi, malgre tou bann difikilte, azordi sa gouvernman la, li ankor la e li pou la pandan 4 an e li pou respekte so bann promes elektoral. Mo napa dir ou mwa ki tou seki nou fer bien. Mo napa dir ou mwa ki zordi sa gouvernman la nou pe pas, kouma dir, enn ti moman difisil. Me ou kone, dan lavi enn zom, dan lavi enn madam, dan lavi enn fami, toulezour napa leboner. Ena de o e de ba, kouma Franse dir. Gouvernman pas bann moman difisil, me se alafin de so manda ki ou ziz li. E ou pa dir fout li deor apre 1 an, apre 2 an. Bann kamarad, konbien gouvernman dan lepase inn fer bel, bel erer? Lopozision ti dir met li deor, lopozision ti dimann eleksion oubien ti fer eleksion. Non, bannla bizin inpe pasians, 4 an, bann kamarad. Alor, mo pou terminn lor dernie bout ki mo ti anvi dir, bann kamarad, lor nou parti. Get sa, mouvman patriotik. Zot kone kisannla papa mouvman patriotik? Mwa. Letan nou gagn lager Beranze, mwa, Ramano, Lesjongard, ek enn paket leres dimoun, Atma Mama, et cetera. Nou kre le mouvman patriotik. Barbier pa ti la mem la. Par kont, ena de ninport ki ar li la, Madam Ramdeni ek sipa Forest, pa ti la mem sa. Enn ti dan Travayis, lot ti dan PMSD. Apre, letan zot tou patriotik pe monte, ki zot rod sot dan sa trin la. E Barbier, lavey nou fer patriotik, lor sa, isi la mem, si sa plans la ti konn koze, ti pou dir ou, rod li an tors, li pe negosie pou rant dan gouvernman. Parski ti fek eleksion zeneral 2014, MMM ti tom dan lopozision, zot rapel. Me pa fer nanye, bann kamarad. Azordi, inn ariv seki inn arive. Ena enn lager. Me parey kouma enn linz napa fer enn dimoun, kouma lekor fizik napa fer enn dimoun, seki pli inportan, seki nou ena dan nou leker. Pa vre? Sa lavwa ki koz ar nou toulezour la, sa konsians ki nou ena la, li pli inportan ki nou lekor. Sipa nou zoli, sipa nou blan, sipa nou ble, sipa nou nwar, sipa nou zonn. Enn dimoun, li pa zis so lekor fizik. Enn parti politik, li pa zis so sinbol oubien so kouler. Enn parti politik, se so lepep ki deryer li. Se sa lamas ki ena konfians dan li la. Se sa popilasion ki kontan so bann dirizan la. Se travay ki sa parti la fer. Se respe ki ena parmi so popilasion. Zot, bann kamarad, zot kontan mwa, zot deryer mwa pandan boukou bann ane. Dime, ninport ki sinbol mo amene devan zot, zot pou vot mwa, pa vre? Wi, non? Parey pou Tania. Bann kamarad, sinbol, li inportan kan ou pou al vote. Kan ou pou al vote, dapre nou lalwa, ou bizin vot enn sinbol. Me lor terin toulezour, lor terin toulezour, bann kamarad, seki inportan, se aksion, demars, sinserite, onette. Sa polisien ki vinn devan ou toulezour la, li pe lager sinbol bann voler la. Zot pe kokin kiksoz ki pa pou zot. Pa fer nanye, bann kamarad, nou pa kas latet ar sa nou. Mo redir ou, akoz de sa, nou bien reflesi. Mwa ek bann lezot kamarad, nou pa anvi nou al lager lakour. Nou pa anvi nou al pran avoka, bizin al lakour toulezour. Nou, nou anvi lager lor terin. Nou anvi to vinn manz ar mwa, dan site, dan lakot, dan lavil, dan vilaz. Mo anvi. Mo anvi twa Barbier, lot dimans, to amenn 2500 dimoun dan ou tawke. Mo challenge twa. E zot kone, bann kamarad, kan ti ena Patriotik, kan Patriotik ti fer tou sa bann gran, gran randevou la, parey kouma zordi, 35 bis sorti dan 14 zordi. Zot ale pase osi, kan nou ti fer nou. E mo remersie bann kamarad nimero 14. Zot ale pase osi parey. Enn bis dimoun, Bondie pa kapav amene. 20 an linn depite, li gagn bate dan dernie eleksion. Pourtan, linn fer lalians rouz ble. To fer lalians rouz ble dan sirkonskripsion lavil, 20 an to depite, to pa kapav eli best loser, to pa kapav gagne. Ki kalite lider to ete twa? To ti bien res to lakaz, al plant soufler dan to zardin. Donk, akoz sa, ou trouv mwa ankoler, koumsa, mo pa pe ankoler, mwa. Selman mo anvi ki laverite koni. E mo anvi li tann seki mo pe dir, bann kamarad. Akoz sa, donk, pou nou, taler zot pou trouve, nou gard sa enn sirpriz pou zot. Nou'nn desid, bann kamarad, parski ena enn kes lakour ant bann lezot dimoun, pa mwa, bann dimoun ki ti ar li, inn fer li perdi so mazorite. Barbier Régis, de dimoun ar li, dan biro politik MP, ti ena 20, 24, 25 dimoun. Leres, inn kit li, inn ale apre eleksion. E ena enn kes lakour ant li avek sa bann lezot kamarad la. Nou les lakour zis transe, e mo pa kone kan kes lakour kone, pran boukou letan. Me selman, nou, nou'nn deside, nou pa pou kapav perdi letan atann kes lakour, lerla ki nou pou fer bann reynion koumsa. E kan nou sorti la zordi, nou pou al dan tou sirkonskripsion, dan lavil e dan lakanpagn. Ou kone, LMP, ou'nn get sa bann zenn ki'nn koze zordi la, tou kominote. Ou'nn remark sa? Tou nasion, tou kouran etnik ou kiltirel, inn mont lor sa lasaz la zordi, bann kamarad. Nou enn parti lavil ek lakanpagn. Samem nou lanbision, marye lavil ek lakanpagn. Nou pa dir ou nou pou vinn le pli gran parti de lil Moris. Non! Nou konn nou bann limitasion. Me seki nou pou dir ou, nou pou vini. Nou pou vinn le parti de tou bann Morisien, tou kominote, lavil, lakanpagn, kamarad. Akoz sa, donk, bann kamarad, les li fer seki anvi, mo pa pou al perdi mo letan ar li, mwa. Mo pa pou al donn kadav serom. Mo pa pou al lager ar li dan lakour, tou le semenn, Ganoo, Barbier devan lakour. Mwa, mo ena mo lokipasion, mo minis transpor, mo minis metro, toulezour to vinn dan mo biro, seki vini, sink, sis reynion par zour. La, Premie Minis inn donn mwa enn lot responsabilite adisionel, enn extra responsabilite ki inportan. La, kan mo fini zot taler la, zot trouv mwa koumsa la, mo nek pou galoupe, al lakaz, sanz mwa, ki fer? 4h15, 4h30, minis zafer etranzer Lenn pe vini. Mo pou bizin kit zot boner, taler nou tou pou zwenn deor la. Nou tou ti pou al dans enn ti sega. E zot vini. E selman mo pou al boner, mo pou bizin al airport. Misie Jaishankar, enn gran personalite Lenn, nimero 2 dan gouvernman indien, pe vini. E sa vizit la pou donn nou boukou, boukou lavantaz. Mo pe bizin al sers li airport. Pa bizin zot per. Mo pou pran tou prekosion kan mo pou al zwenn li. Ou kone, kan mo pou rant lakaz, kitfwa bann zanfan ek mo fam pou dir mwa, dormi dan sa ti lasam ki ena deor la. E pa bizin trakase, bann kamarad. Nou, mo ena lokipasion mwa, Barbier fer seki li anvi, e les mwa anons zot, taler kouma mo fini, mo pou donn zot nouvo nom nou parti ek nou nouvo sinbol, bann kamarad. Alor, akoz sa donk, bann kamarad, mo pe dir zot, pa bizin zot trakase. Pou seki mo anvi finalman dir zot, Sa gouvernman la, trwa zafer linn fer. Linn sov lavi dimoun. Sa Premie Minis la, ou trouv bann la pe maltret li zordi. Ou trouv enn dimoun lopozision pe dir, "Eta, si to vinn divan mwa, mo klak twa." Ou'nn get sa lopozision la, violans, laenn, divizion, pa la. Enn boug ki pa mem enn depite, li dir Premie Minis, "To vinn divan mwa, mo klak twa." E ou la, mo'nn dan parlman 39 bann ane, kamarad. Ena lopozision, ena gouvernman, me ena respe. Mwa, mo'nn konn vie Sir Satcam, mo'nn konn vie lider travayis Garbharran, mo'nn konn vie, vie dirizan, mo ti enn ti doukal dan lopozision, toultan mo ti respe mo bann ene kan mem dan lopozision, bann kamarad. Toultan, mo dir zot enn bonzour, mo salie zot avek boukou, boukou respe. Zordi, twa, eli to pa pou eli, zot pe servi sa kalite violans la. Tolere par Bérenger ek Ramgoolam ek Duval. Sa ki mo trouv pli tris, swadizan bann demokrat ki zame pa'nn rapel li alor, bann kamarad. Nou pa kapav kontign avek sa kalite tansion dan nou pei. Zot pe kre enn tansion artifisiel. 15 000 dimoun dan Port Louis, 20 000 dimoun dan Port Louis, me 650 000 dimoun ki vote. Pa 10 000, 15 000. Kan sa 650 000 dimoun la pa'nn vote pou gete si pa bizin met Jugnauth deor ek so lekip, lerla nou a gete, bann kamarad. Lerla, apel sa le verdict des urnes. Bwat vote ki koze lerla. Bwat vote ki rann zizman kan kas bwat, pa vre? Alor, akoz sa, donk, bann kamarad, vizavi enn leadership kler, enn leadership ki'nn gagn enn manda, to'nn eli mwa, kamarad, kouma enn kokin eleksion. Tania Joly kokin eleksion, lot inn kokin eleksion. Lakour Siprem, Baichoo mem inn bizin tir so kes. Zot al devan Lakour Siprem avek petision pou dir sanse ena frod dan eleksion, bann kamarad. Sa kou la, sa pa pe marse, zot koumans desann dan lari, tou le mwa, tou le de mwa, zot fer demagozi. Enn gouvernman kler, ki ena enn leadership, ki ena enn manda lezitim. Lot kote, ou enn lopozision antipatriotik, pwazon, venin dan zot koze, dan zot Facebook, kan zot ekrir. Sa kalite maltrete zot maltret sa fami Jugnauth la sa. E mwa osi, e Tania, e lot, e lot. Sa kalite zoure zot zour nou fami lor Facebook, bann kamarad. Sa kalite difamasion zot fer la. Selman nou pei enn demokrasi. Selman ena lalwa. E kan al aret zot, zot ankoler, zot dir gouvernman domine. Me ou ti a kontan ou, pou nanye dimoun koz ou madam, koz ou lavi prive, samem zot fer, bann kamarad, demagozi, antipatriot. E azordi, get Bérenger ek Ramgoolam, kouma mo dir ou, zot pe koumans lager, parski ena enn zafer. Bondie, Bondie tou, seki ena pou arive, seki ena pou arive, pou arive, bann kamarad. Me li pa korek sa. Mwa, mo redir zot, 39 an mo dan parlman. Mo dan lopozision, trwa kar mo lavi. Zame mo'nn trouv enn lopozision ena otan laenn koumsa vizavi enn gouvernman. Zame mo'nn trouv sa, bann kamarad. Zame mo'nn trouv enn lopozision fer otan dezord ki sa. Dan parlman, andeor parlman, lor sime, zot bril serkey. Ou'nn deza trouve sa? Bril serkey lor sime, fer dife, apel sa arson, krim insandi. Dan manifestasion bril serkey, an Digwa, sipa ki, zot fer enn bonom, enn espes, kouma apel sa la? Marionet, resanm enn Pinokio. E ou kone ki zot fer? Zot met sa marionet la la, tou vini tap koutpie kont sa Pinokio la. E kont sa marionet la. 1000 dimoun vini dan sa manifestasion la, tap koutpie, kraz li. Incite à la violence, bann kamarad. Me li pa korek sa. E mo fer enn lapel, mwa, avek bann dirizan responsab dan lopozision. Never start something you can't stop, Angle dir. Pa met lame dan langrenaz. Pa met danze nou pei. Napa zwe. Napa zwe avek dife. Li napa korek sa. Napa pratik enn politik de terre brûlée. Ou kone ki savedir sa? Savedir mem si nou perdi, promne, met dife dan pei la. Mem si nou perdi, promne dife la, pei la va pran dife. Li napa korek sa. Daniel bien explike taler la. 50 bann lane sa pei la, nou viv dan lape, dan lazistis sosial, dan solidarite, dan progre. Nou konn bann moman difisil. Me nou, enn lepep toultan nou solider ant noumem deryer le gouvernman eli pou nou sirmont bann difikilte, kouma bann kamarad Profesi dir. La osi, mo pe dir zot bann kamarad, nou pou sirmonte, pa bizin zot trakase. Akoz sa, zordi, bann kamarad, mo dir zot fransman, mwa, Alan Ganoo, mo extra emosione, kontan. Azordi, mo dir zot, mo pa kontan akoz se pa mo minis. Me mo sagrin osi, enn pake kamarad lot kote dan lopozision ti kapav dan gouvernman. Zot pe gaspiy zot letan, zot lintelizans lot kote. Zot vre plas ti bizin dan gouvernman. Servi sa pei la dan bann moman difisil koumsa. Lopozision ki vedir, bann kamarad, kritike. E ena fwa se enn lopozision malonet, par la demagozi. Ena lopozision konstriktif. Me zordi nou pena enn lopozision konstriktif. Ena enn pake kamarad pe les zot antrene kan zot ti kapav vinn rann nou pei ek nou lepep boukou servis. Mwa, Alan Ganoo, zot konn mo parkour, mo pa bizin revinn lor la. Mo ti anvi dir zot sa, bann kamarad. E mo ti anvi dir sa Lil Moris. Mo pena okenn lanbision politik, mwa. Mo pena pou vinn Premie Minis, mwa. Mo pena pou vinn mem vis Premie Minis. Parski mo rant dan politik pou servi bann pov, pou servi mo sirkonskripsion, pou servi bann dimoun mizer. Alor, tan ki zot pou soutenir mwa avek Tania ek nou bann lezot kamarad, nou pou travay onetman pou zot, bann kamarad. Zot konn mwa, gouvernman, lopozision, mo'nn res enn dimoun sinp. Zot kone, mo rant dan tou lakaz dimoun, mo manze, mo bwar. 3 mwa preske mo pa manz dan mo lakaz aswar. Taler la, sa kamarad la ti bien dir, minwi, 1er, mo rant mo lakaz, mwa. Mo manz kot mo ete, mo manz dan lakaz kot mo ete. Pa dir selman mo'nn bat Elvis. Non, bann kamarad, kouma ti manze, mo manze, zot tou kone, bann kamarad. Nou fer politik par lamour. Pou mwa, mo'nn deza dir sa Tania, mo'nn dir sa boukou bann zenn. Lapolitik, se enn saserdot. Enn saserdot. Parey kouma enn om relizie sa. Ou bizin leker prop, ou bizin vremem anvi fer kiksoz, ou bizin enn laflam dan ou vant, dan ou beli, e sa laflam la bizin toultan alime. Dimoun pou koz britan ou, ou bizin konn bes latet, ou bizin konn reponn li zantiman. Enn gran met spiritiel ti dir mwa, bann kamarad, si ou pa kapav fer seki pe dimann ou, me selman ou bizin konn reponn bien pou explike kifer ou pa kapav fer. Donk, bann kamarad, tan ki Bondie donn mwa kouraz, lenerzi, mo ti kapav dan mo lakaz, mwa, laz ki mo'nn vini, parski mo pena lanbision politik, mo pa anvi vinn nanye, kot mo'nn arive ase, seki mo'nn fer ase. Me selman mo ankor pe travay avek petet bann zenn azordi, parski mo enn vre patriot, mo kontan mo pei, bann kamarad, e tan ki Bondie fer sa leker la bate, sak batman sa leker la, li pou bat pou nimero 14 e pou Lil Moris. Bann kamarad. Mo napa pe exazere, bann kamarad. E mo kontan, azordi, mo sel depite dan sa pei la ki'nn poz 10 fwa dan mem sirkonskripsion. Bann kamarad, mo'nn kas enn rekord. E mo dir Bondie, E mo dir, Bondie, donn mwa kouraz pou mo kontign fer travay. Mo pa kontan fer lennmi, zot konn mwa, zot konn mo karakter. Dan politik, mo pa anvi kontan gagn personn mwa. Selman mo ena bann konviksion, mo pran desizion ki mo ti bizin pran an 2019. Zordi mo dan gouvernman e mo ti dir zot, fode nou rant dan gouvernman pou nou kapav sanz lavi dimoun. 14 inn vot mwa avek mo de kolistie. Pa vre, bann kamarad? Nou rant dan gouvernman. Zordi nou pe travay pou nou sirkonskripsion. Boukou nou fer pandan sa enn an la, malgre Covid. E 4 an, zot kapav kont lor mwa ek Tania pou nou kontign ansam avek sa bann zenn la, kontign travay. Nou apel zenn avek nou, parski nou anvi ki sa kouran la, li enn kouran de bouffée d'air frais. Mo pa dir ou ki MSM pa pe fer seki bizin fer, okontrer, boukou Lepremie Minis inn fer. Boukou lalwa inn pase, mo finn dir ou. Pansion vie dimoun inn done. Workers, lalwa workers' rights inn amene. Saler minimum inn amene. Kan boukou Premie Minis inn promet pa fer nanye, me selman nou, nou enn fors dapwin, nou enn soutien. Akoz samem lor sa bandrol la, nou mete ansam avek Pravind ver enn Lil Moris de demin, ansam avek MSM, ansam avek Premie Minis, nou get lavenir demin. Mersi, bann kamarad. Viv bann patriot! Viv bann patriot e viv nou zoli pei, la Repiblik de Lil Moris. Mersi pou zot latansion. Ki le nouvo nom de nou parti, e kouma mo dir zot, ziska ki Lakour Siprem transe, parski ena enn kes Lakour Siprem ant de lezot parti, nou pa konserne ladan, enn kes ki depi lontan devan Lakour, me, e nou pran ladesizion azordi, kouma mo dir zot, bann kamarad, pou donn, swazir enn nouvo nom, enn sinbol, zot pou trouv enn ti moman, e dorenavan, dan tou nou bann reyon, dan nou bann paviyon, nou bann bandrol, pou ena donk sa nouvo nom la ek sa nouvo sinbol la. Mo redir zot, bann kamarad, nou les lavenir a lavenir. Me selman nou, seki nou pa ti anvi bloke akoz de lakes Lakour, anpes nou fer bann aktivite, anpes nou reyni dimoun. Akoz sa donk ki nou pran sa desizion pou kontign fer bann reynion, bann kongre dan kat vil, kat kwin Lil Moris, kat kwin di pei, e nou pou servi sa sinbol la dorenavan ek sa nom la. Mo prefer pa koz nanye lor zafer im MP. Mo fer sa deliberaman, expreseman, parski mo pa ti anvi, Angle apel sa prejudice, mo pa ti anvi, kouma dir, fer kone ki pou arive lor la. Mo res trankil. Me selman, kouma mo dir zot, mo redir zot, bann kamarad, pou nou, seki inportan, se lepep, se lor terin, se konfians ki dimoun ena dan ou, se kredibilite ki ou ena, se proksimite ki ou ena. Konbien ou pros ou ek elekter, se koumsa ki lepep de Lil Moris pou ena konfians avek enn depite, ek enn minis. Pa zis akoz so kouler, so kouler parti, oubien so nom, oubien so sinbol. Seki inportan, se larealite lor terin. E akoz sa, donk, bann kamarad, azordi, nou pran sa desizion la, e se avek boukou plezir, mo pou mintnan dir bann kamarad teknisien ki mo pou fer leneseser pou ki sa sinbol la pou paret, le nom pou paret. E mo bizin dir zot osi, bann kamarad, sa kongre la inn prepare dan enn extra kourt dele. Mersi a tou bann organizater, a tou bann solda a tou bann patriot ki'nn ranpli bis zordi. Mo redir zot, 2500 dimoun inn vini zordi, nou'nn met 2316, e nou pa kone konbien dimoun ena exakteman. Donk, avek gran plezir zordi, apre ki mo remersie zot tou, mo pou dir zot taler, nou ena enn lot sirpriz dan lakour, nou ena enn oubien de item kiltirel, me pou fini la, kouma nou lans sinbol, pou ena enn oubien de item kiltirel dan lakour. Nou ena enn distribision, enn ti donasion, me nou pou fer enn ti sirpriz pou zot dan lakour, bann kamarad. Pou lemoman, les mwa la, les mwa deklans, aktiv bann bonb atomik, hein, koumsa, bann bonb atomik, prezante, ale, mo larg le nouvo sinbol, sous vos applaudissements, bann kamarad. Nou parti pou apel MPM, kouma zot retrouve, Mouvman Patriot Morisien, MPM.